Саккунпа ҫирӗплетнӗ йӗркесене пӑснипе кӗрешмеллех. Тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсен вара ку ӗҫре контрольпе тӗрӗслев тытӑмӗсене пулӑшса пымалла. Анчах та тӗрӗслесе тӑрасси тӗллев пулса тӑмалла мар, терӗҫ ведомствӑсен хушшинчи хутшӑнусемпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче. Тӗрӗслекенсене те ӑнланма пулать ӗнтӗ, вӗсен ӗҫӗ ҫавнашкал. Анчах та тепӗр чухне йӗркеллӗ ӗҫлекен умне чӑрмавсем те кӑларса тӑратаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев каланӑ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫур ҫулта кӑна вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенчен тӗрӗслекенсем 120 ытла тӗрлӗ документ ыйтса илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫав ӗҫлӗ хутсене ирӗкленех интернетра е ытти уҫӑ вырӑнта шыраса тупма май пулнӑ. Ӳсӗм питӗ пысӑк. Пӗлтӗр тӗрӗслекенсенчен пурӗ пӗтӗмпе те 163 ыйту кӑна килнӗ пулнӑ. Роспотребнадзорпа МЧСран килекен ҫырусене хуравлансӑр пуҫне кулленхи ытти ӗҫ те сахал мар, уйрӑмах ҫулталӑк вӗҫӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йӗркеллӗ ӗҫлеме ура хуракан чӑрмавсенчен васкавлӑн хӑтӑлма хушрӗ. Канашлура Элӗкпе Йӗпреҫ районӗсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн йӗркене пӑснӑ нумай тӗслӗх тупса палӑртни ҫинчен каларӗҫ. Ҫавна пула 126 миллион тенкӗлӗх тӑкак курнӑ. Асӑннӑ муниципалитет администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем айӑплисене палӑртса ҫитменлӗхсене ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗччен пӗтерме пулчӗҫ.